Waaja no ka yaasi. Ari mo nder gaani. Yalla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E aray e innde almaami on e mawɓe ɓen, jama fof salminaama, mo kala ka woni ɗon. En torike jama on kala jogii ka téléphone, wattan ko fonndo e téléphone on tan. Aray question ji ɗi wano wiide no haa ka sonnaaɓe ɓen to, ko yo winnde, wiyaade ɓen anndi ñande iwno ɓen ɗo. Aray question ji goo no winnda, inchallahu taala, bi idni Cheikh. Ko ɗin ɗo wona addoreede, hikkuɗi ɗin kadi jokkitee ɗon, si Allahu Laamɗo jaɓi. Aray en anndi ko docteur Mouhamadou Wuri Bari wonduɗen, premier imam men ka juulirde ɗo. En jeli ko neema mo wonana ko Allah subhanahu wa taala neemde en enen telen ɗo. Aray non, ko en jarno Allah subhanahu wa taala e o programme ɗo, moƴƴa non, ɓurte welsorgol mo. Tawde affaire diina on, ka leydi men ɗo hiɗen e jam, e annduɓe mum ɓen hino maakude, yo Allah subhanahu wa taala waɗu en yimɓe jaɓooɓe, Allah arsika almaamiiɓe men ɓen e karamokooɓe men ɓen, e tawfiq, ikhlas e golleeji ɗin. Allah subhanahu wa taala yo battinan en moƴƴina alhaali ɗin. Haray ɗum, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ene, micro be, ko micro gooto gooto ƴetta e fof. Micro goo no branche, goɗɗo goo no woodi. O andi. Ne, kono mo nano ko question. Nan ko bel. C'est voilà. Ɓe ittan en addo téléphone arrestirgol o, yo coupé so yalta. Ara ɓe maaki kadi kala addo ka téléphone, i arrestirgol ngol, ko yo coupé so fiita so yalta. Inchallahu taala. Ara en naatana e golle ɗen direct. E aray ɗo ɓe ɗo won prêt, fii tan en gaño tan on, ñande sijuru, hari question ji arno ton, Seexo maa ko en addorɗi ga, fii e waaw kontingol e golle ɗen. Aray no jeyaa e majji, woɓɓe goo lanndino ɗo, ko honɗum woni fenaande ka lislaam, goɗɗo kon, fi nadari l-islam, ma huwa al-kadib? O lanndii kadi deuxième question, o wi'i ko gorko hombo haani nde jombata ɓuri sonnaajo gooto? Ko ɗum lislaam o yewti fii ɗum. Gorko hombo woni on? Ka worɓe ɓen fof no newnanaa ɗum. Ko ɗo woni deuxième question on, e on question arno ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ɓaawo e yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, jarnee, rewee, laɓɓinanee dewe ɗen, qirritanee ɓural makko ngal, tagugol makko ngol, e handugol makko e reweede. Toroɗen mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. En torike Allah yo Allahu jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, en weltanike jamaa on fow, seeniiɓe ɗoo, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe, mawɓe. Iwɓe ka woɗɗi, iwɓe ka ɓattii fow, en hertinii ɓe Alla moƴƴi e muuɗum haa kañum kadi moƴƴi e meɗen, waɗani en nokkuure ɗoo. E haray e innde mawɓe ɓen ɗoo, e fondateur ɓe ɓen, conseiller ɓen, salliɓe ɓen, haray ko saɗi jama on fow ko tooli. Min tori Allahu subhanahu wa ta'ala, mo mooɓiɗen ɗoo o, mo mooɓiɗen ɗoo sabu mum on, yo mooɓu en ka aljannaaji ɓurɗi toowude. Alla waɗu nde toolannde ɗoo nde wona sabu, si tawii no heddino bakkaatu mo en yaafaaka, ɗum ɗoo wona sabu on ɗon bakkaatu yaafee. Alla weltanoo en haa tawa o tikkantaa en hannde kadi, o winnda en ko en naatayɓe aljanna. Allahumma amiin. Haray en gelike ɗoo lanndal ngal, ko honɗum woni fenaande ka nder Lislaam? Fi maanaa, honno Lislaam kan yi'iri fenaande? Fenaande nden, ko woni fenaande, woni huwa alkadibu huwa ikhbaaru bi khilaafil waaqi. Ko wowlugol ko luutondiri e ko woni kon, ko serti e ko waɗi kon, ko ɗum woni fenaande. Tawa wonaa ko waɗi kon on tigi wowli, wonaa no woniri non on tigi wowliri. Nden fenaande no waawi on tigi ɓeyda e ko hara lasili on no woodi, ko waɗi kon no woodi ton, kono o ɓeyda goɗɗum maa o ɗuyta goɗɗum. No waawi wonde on tigi fefindoo tun, al iftira wa zuur. O modifiya tun, kanko tun o moƴƴina, tawa fenaande nden la zimama lahu wala khitam. Fenaande nde tawata nde alaa kinol, nde alaa awnde. No wa'i woo, no wa'i e nden fenaande ɗon, ka Lislaamu hinde harmi. Hay si nde pooɗanii fenuɗo on nafoore. No woodi penaale goo, joom mum mettay kolli moƴƴi. O wi'ay ka majjere makko, batti mi fenuno. Ko waɗi intérêt buy ari. Kono no harmi ka Lislaam, Lislaam no addi dalilji ɗuuɗuɗi holluɗi wonde fenaande no harmi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah." Anndu ko fefindotoo fenaande, moƴƴina nde fenaande nden haa gayna, saaka nde hakkunde yimɓe ɓen, ko ɓen ɓe gomɗinaa aayeeje Allah ɗen, gomɗinaa shari'a Allah. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o maaki, "Iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri, wa innal fujura yahdi ila an nar. Wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban." O maaki, "Mi rentinii on, mi haɗii on, mi hajindike on fenaande. Sabu na fenaande naɓay fenoowo on e bonki, suttinay mo bonki. Bonki kin ko naɓata joom muuɗum bonɗo on ko ka yiite." O wi'i, neɗɗo seerataa no fena fefindoo, fena fewna, moƴƴina penaale, haa ɗe labe, makiya ɗe, haa ɗe moƴƴa. Yimɓe ɓen ronka anndude, est-ce que ko fenaande ni? Hakken ko ɗum tafi. Moƴƴini haa moƴƴi. Haa ka Allah ton, Allah winnda, "Oo ɗoo ko fenoowo ni, nani, oo ko fenoowo." Hay so wowli goonga, hara fayda tewtataake. Idan fenaande no harmi ka Lislaam. Ko honde wonde fenaande dagotoo? Ko si tawii ko wano dandugol wonkii, tawi si on tigi fenaali, wonkii kin yahay. Si boneeji ardii, tawi bee bone goo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Haray yimɓe ɓen no ƴawiti fenaande, ɗum ko no waɗa ko sama kala ɓuri. O joɗɗo, o jonna rendez-vous, o faussa rendez-vous on, himo anndi o yahataa, o miijoo non jooni ko fenaande honde o yeetoytoo mo o haldudunoo on, hara on felaali mo. Ɓe watta jaleeɗe. O inna, "Ah, yo mi innoy huunde kaari." Non, non, ɗum o jaɓantaa lan. "Ah, yo mi innu hari ɓeyngu an no nawni." Wi'a, "E ko non hayno ara mi habbi mbaɗo haa mi ronki. E hari ɓeyngu an sella, hari minen ka labtaane." Tawre kulɗe jam. Wallahu almusta'an. Allah dandu en fenaande. E lanndal makko ɗimmal ngal, ko gorko hombo newnanaa jombugol ɓuri ɗiɗo? A ɓuri gooto kan, afwan. Ayi, ɓay menen meɗen mari haa nayo, ko ɗum e non ko ɓuri ɗiɗo, ko ton ka ɗiɗo men fuɗɗoroyta. Ɓe wi, "Aqallul jam'i ithnaani." Kana onon ɓe nahu ɓen ko ɗum wino, "Aqallul jam'i ithnaani." Idan, al aslu fil islam, al aslu at ta'addudu. Lakin lahu shurut. Ka Lislaam, lasili on ko ƴettugol rewɓe buy, yani ɓorde ɗiɗo heɓi yeeso. Ko ɗum woni lasili on. Kono no jogii sharti. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Allah subhanahu wa ta'ala o fewtini en yewtere nden, o inni, onon worɓe, resee sonnaaɓe laaɓanɓe on ɓen, daganiiɓe on ɓen, o wi'i ɗiɗo. Ko ɗon o fuɗɗi. Ɗiɗo. Maa ɗun tato. Maa ɗun nayo. Wonaa dey ɗiɗo e tato e nayo. Wona jeenayo. Yette sooɓe gonno, ko non ɓe firiri koy. Kono naa non. Si tawii no hara ko o aaya ɗoo tun arnoo, no waawnoo yaarude non ka haala Arab. Al atfu yufiidu al jam'a. Al atfu bi waaw. Mathna wa thulatha wa ruba. Kono si tawii aaya on no jogii ihtimal nii maa nii, ko hombo laɓɓinanta en ɗun? Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Gorko goo ari tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Nelaaɗo, mi naati ka Lislaam." O seedi. Nelaaɗo maaki, "Ko sonnaaɓe njelu marɗaa?" O wi'i, "Ko 10." Seydi Sow maaki, "10." O wi'i, "Ikhtar arba'an minhunna wa fariq sa'irahunna." O wi'i, "E ɓen ɗon 10, yahu suɓaa, tensoɗaa ɗon nayo. Luttuɓen fop accitaa ɓe." Idan, ko ɗum woni lasli on, ko yo on tigi waɗu buy. Leñol ngol no ɗaɓɓiraa yo ɗuuɗu, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tazawwaju alwaluda alwaduda, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Resee rewɓe, hara ko yiɗayɓe moodi mum moƴƴi, jibinayɓe bus, sabuna ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ñande darngal. Bimbi élection, ko ɓurɗo jamaa o ko on fooli. Ka darngal, Nulaaɗo ɓurɗo ardoyde e jamaa ɗuuɗuɗo woo, ko on ɓuri teddungal. Margol jamaa ko teddungal, gila ka aduna ga. Tayyib. Kono no jogii charte. Ko si tawii on tigi fonnay hakkunde sonnaaɓe ɓen, tawa kadi himo mari dépense, mari ko o ñammina ɓe. Himo waawi ɓe dankaade ka dankiwo, ka ñaametee e koltu e ñawndugol e ka hoɗetee ɗon, laabuddaaji ko ngurndan gassa e ɓaawo mun kon fow, tawa himo waawi ɓe waɗande fodde taaga. Si tawii mo anndi o nunɗataa hakkunde maɓɓe, o fonnataa ɓe, haray Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Fa wahidatun," ko yo hattu e gooto pet. Ɓay ɗon, yani a senndi woo si tawii ko nokkeeli ɗiɗi, si naa ɗun ko ihin. Wonɓe e ƴettude buy tawa maraa taaga fes. Wona ƴetta sonnaaɓe ɗiɗo waɗa e chambre gooto. Ɓee ɗoo yo ɓe ndartu. On tigi hattu beru taaga mun on, fontu koyɗe maa ɗen embere suddaare ko marɗaa kon. Naa ɗun koyɗe yaltoya yaasi, jaangol si arii ɗe tampay. Haa ɓeyni fempu guri maa ngin ka ngi hawrata ɗon. Si naa Yani, na'am, ko yon tigi hakkil ɗin, wonaa yo juuti haa, on anndi kamɓe ɓe juulayno Suuratu Baqara. Ɓe juulayno Suuratu Baqara. Ɓe fecca ngol e hakkunde. Darnde aranere nden feccere, darnde ɗimmere nden feccere. Ko ɗum non wiyetee juutingol. Ko woni enen ɗo, a ƴetta inna a'tayna goɗɗo en, awa hannde ko ɗo waletee. Yani ko kif kif. Ɓen ko heewi kon ɓe hawjooɓe ka julde. A yahata ɓe jooɗii ka télévision, ɓe ndaara musalsalaat, waawi ɓe wona ɗon leere 2, leere 3, aranaa problème. Almuhim, almaami on ko yo ndaaru alhaali ɓaawo ɓaawo ɓen, wonaa yo juutin haa o tampina ɓe, wonaa yo raɓɓinɗin haa o bonna julde nden. Ko hakkon ɗon, wabtaghi bayna dhalika sabila. Haray ko lanndal gootal lutti, inchallah. Haray ko woɓɓe lanndi ɗo, wo si tawii neɗɗo okkaama suddiiɗo, dewgal rumaama, kono jommbere waɗaaka. Gorko on faatii, tawi ɓe yiidaali kene e gunndoo. Suddiiɗo on heynoto kaa o heynataako, o ronay kaa o ronataa? Ɓee ɗoo ko lanndii ko sonnaajo, gorko humana mo dewgal, dewgal ngal du'ee haa gaynee fes, kono ɓe yiidaali e kene e gunndoo, ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, gorko on maaya. O sonnaajo ɗoo, o heynoto, o ronay. Ɗum waɗi fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Sonnaajo no wi'ee Barwa bintu Washi'in, o humanano dewgal hakkunde makko e gorko. Gorko on maayi, ɓe yiidaali. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaawi wonde sonnaajo on eddinoto edda mayde, sonnaajo on ronay, teŋe on fow kadi o jonnete. Wonoy haa ɓay Nelaaɗo faatike, ɗum wattoyi kadi. Ɓe ari ɓe lanndii, "Ah, meɗen okkitirnoo ɗoo jiwo amen dewgal huma, kono gorko on maayi, ɓe yiidaali." Abdullah ibn Mas'ud, ɓe lanndii mo, o inni, "Sa ahkumu fiha ma hakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi imra'atin minna, Barwa bint Washi'in, ta'taddu wa tarith." O wi'i, "Moƴƴii ɗoo, mi ñaaway e oo sonnaajo ɗoo ko Nelaaɗo ñaawunoo e sonnaajo jeyanooɗo e amen, wi'eteeɗo Barwa bintu Washi'in, o eddinoto, o ronay." Bi maana, o eddinoto fii honɗun? Bi umumi aaya, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Ɓen maayooɓe e mon onon worɓe ɓen accira sonnaaɓe muuɗum ɓaawo. Yo sonnaaɓe ɓen habbo lebbi 4 e balɗe 10. O naa sonnaajo makko? Ko sonnaajo makko. Nden haray ko ɗum ɗoo woni ko selli kon, o ronay kadi. Nde wonnoo Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Walahunna arrubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn." Sonnaaɓe mon ɓen, si onon worɓe on maayi, ɓe heɓay nayaɓal jawdi mon ndin si tawii on accaa ɓiɓɓe. Si tawii ɗon acci ɓiɓɓe, sonnaaɓe mon ɓen, naa sonnaajo mon on ƴettay jeettaɓal. Idan ko sonnaajo makko, haray o eddinoto, o ronay. Ko ɗum waɗi ka defte fiqhu ɓe inna al mawtu kad dukhuli. Maayugol gorko on no wa'i wa si tawii o yiidi e sonnaajo makko on e ndaɗɗudi. Wa billahi tawfiq, haray ko ɗoo wonɗen e daraade, inchallah. En jarni jamaa on fof, en weltanike ɓe, en weltanike mawɓe ɓen, en weltanike almaamiiɓe ɓen ɗoo, en weltanike karamokooɓe, geese karamokooɓe no ɗoo iwruɓe e nokkeeli goo ari cuɗangol en toolannde nden, e semmbina toolannde nden, nawandema ko anngal anndugol ko wonaa yewteede kon gaa. Haray julɓe ɓen fof jaaraama, weltanaama, du'anaama. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah o jaɓan en dewe ko wonɗen e waɗde kon, yo Allah yawtan en palje ko wonɗen e yawtude kon. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yimɓe buy no tori en ga du'aaji. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala faaleeji ko ɓe faalaa kon, faaleeji dagiiɗi, tawa nafay ɓe aduna e laakhara, yo Allahu okkor ɓe ɗin faaleeji maɓɓe. Yo Allah huntan ɓe haajuuji maɓɓe ɗin, yo Allah dandu ɓe ko ɓe huli kon. Yo Allahu ɓeydan ɓe yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal. En torike Allah subhanahu wa ta'ala en fof, yo Allahu waɗu en julɓe moƴƴuɓe, waɗu en julɓe naatayɓe aljanna. Yo Allahu semmbinir en diina kan. Yo Allahu fewnan en zurriyaaji men ɗin, waɗa barki e maɓɓe. Yo Allahu yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Yo Allahu reenu en, dannda en. Allah waɗan en ɓuttu e teddungal ka leydi men ɗoo, danda en gere ka leydi men ɗoo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fow, yo Allah ɓantu fii meɗen. Yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء وأنت الغني ونحن الفقراء وأنت على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Si ɗum feƴƴii, haray en jogii ɗoo taalibaaɓe, ko taalibaaɓe Madina Gunaas wonɓe Kundaara, ɓe heɓuno accident, ɓe wanno accident ton, junngo ngo, ñande junngo ngo taƴi, on ɓe yangi ton haa ɓe inni yo ɓe ar ka labtaneeji ga, ina asdin, ɓe ari haray ɓe jogii yahugol yiida e docteur ɓen ton, kono ɓay ɓe nani innde haray julɓe ɓen no tumbondira ɗoo, haray ɓe rewa ɗoo ɓe jikka julɓe ɓen, mo beeberu ko mari feere o no waawi ɓe okkorde, si en gaynii juulude, haray ko ɓe habbo ka dambugal ɗa. Dow wo ley wo duhiiɓe suddiiɓe, ko ɓay ɓe jikkiri en sabu Allah, haray ko heɓuɗen feere o, wallitoɗen ɓe nan. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.